Nayo mwencho muligiria ni gochinga kie chibona karango kilia kyo burere bwezo sera umanye kantu na malaria somo no bweke nyamuliro bagenderete kwira na nso bono bokunyara koleto ne chinkorumba bose chimbo ana mono a sesa county ya Masaba north gotoka imeje county Nyamira kolengana ne semeni ko bate biru no kubwata na kwa rokan ne bwekera ni kwa asense mu yobo chenu kubwata na banyegetade bo kwero goze frontiers iko ono bate rose community to workers ni ko ono bagenderete ko ne kibuna semeni ko kwira na nse ase kerenge kyo ni gochinga kachero botiro koro na oburairo ubundi kubwerenense asekera ngo kyegemo asemyo so 1% asaba gote una mbagenda cyo kwirenda so gitanga kuraso buriro bwezo sera umanya kanete una malaria seitana kete abantu ngotumeka bali kineti biya nando muntu kaibure bobe abanyagitari to ababaitos community promoters baso amedia abantu no muntu akoibobe nyagitari ibona kieke kogera ase Nyamira county ase malaria insatole kabisa nande komentera nayo ebintu mbirongo kora na inche asa mangano gotuki ngoligere tora mangana oborwire bwa measles no mwana abana babake okonyora omwana bwata maisa abalire takweyagia omonu obalire te no botono nabo kitwa abanyorire kenyoronto sometia abanyagitari abaita bake nabo tokumurifa abana bacha karto anyorire kese kabire kikurwe community tigegoje se facility alafu twaje twarusia specimen twarusia manyinga twatoma kemuri tali gopimeru Nyamira gose Kisumu Marieta ngoro kutomo manyo njonga by profession in the public health officer asinga kiye gabono iga ngo coordinate malaria control activities as sub county ya Masaba North go asali tukolia lero ko babenge kelinga ego twachaga iga on a support supervision mission as a community unit ya Kenya na Embaro CUs na ya tolenta mono nkelinga otwacha kororanga ngaki bagokora egasi yo kororanga malaria ne bintu binde bikoreta emechando yoborwire bwesosera gose malaria byaligereriru nandi bya bangiruya ase njira yo koira ni malaria no borwire otuchande temana ase chinyomba cheito ase sub county yaito na sabantu baito generally